Chomwe chimachotsa chidwi cha Mzimayi Kuchipinda ndi chiyani? Video iyi tikuyipanga chifukwa cha follower mmodzi pa page pompano amene anatifunsa kuti mungandipangireko video imene mkazi akamakukaniza Kuchipinda amakhala kuti akuganiza chiyani. Pali zinthu zokwanira 7 zimene nthawi zambiri zimachitika ngati izi zikuchitikirani. Komano tisanayambe kuzitchula mudziwonera kuti zimakhala kuti zikupanga signal chinthu china chake chomwe chili chachikulu kwambiri than the act itself. It is signaling something deeper than the act yomwe mukuiona yokanizayo yomwe kuchitikayo. Komanso nthawi zina izi zimachitika fena kuti patokhala zifukwa zake zili emotional, mwina mmaganizidwe make or maganizo make sizikuyenda, or physically, mwina kuthupi sizikuyenda zinthu zina zake, kapena psychologically. Chinthu choyamba chimene nthawi zambiri chimachitika mkazi akamakaniza Kuchipinda ndi chinthu chomwe timachitchula kuti emotional disconnection. Amatha kukhala kuti mkaziyo akumva kuti inuyo simukumukonda, komanso inuyo simumuyamikira, or kapena muli emotionally distant, simuganizira mapulani mwanu inuyo mwamuchotsamo. Ndiye iyi ni nkhawa yomwe ikuyenda mwa iyeyo. Chifukwa chimene mukuyenera kudziwa nchonena kuti nthawi zambiri azimayi emotional closeness imayambira pa physical closeness. Chifukwa nthawi zambiri chimene mukuyenera muchidziwe chimene chimachitikira azimayi chonena kuti nkhani za Kuchipinda zija zimayamba kaye ndi maganizo awo. So emotional closeness yawo imabwera before physical closeness. Komanso chinthu china chimene chimakhala chikuchitika cha number 2 ndi unresolved conflict. Ngutheka kunena kuti pakati panu pakhala tension, or simpali kusayankhulitsana bwino, pali mikangano yomwe simunayipanga resolve. So izi zimatha kumpangisa Mzimayi kuti apange withdraw ngati njira imodzi yofuna kuonetsera kuti iyeyo ali hurt mkati mwake, or njira ina yozitetezera iyeyo, ndi amatha kuganiza mwamuna Kuchipinda. Komanso chinthu china cha number 3 ndi chimene timachoti loss of attraction or respect. Ndikutheka atunena kuti pali ma disappointments akungochitika, mkazi akungokhumudwa, or mwina pali khalidwe lina lake lonena kuti simukumamulabadira, mumampanga neglect, or simukumamulemekeza, or mwina chimasomaso inu yomwe chulutsa kwambiri kupanga chimasomaso. So izizi zimampangisa Mzimayi kuti alose interest in being close, kuti asafunenso kuti muzimuyandikira, even kuti mutengedza njali kumukoleka mkhosimu iye kumanyasidwa nazo. Zimatokhala kuti nkhani zake zayambira kumene koko. Komanso chinthu china ya number 4 chimene chimapangisa azimayi kuti asakhale ndi chidwi Kuchipinda kuja ndi chimene timachitchula kuti stress or fatigue. Ndikutheka kuti Mzimayi mwina zintchito zapakhomo, kaya ngati amagwira ntchito kwina kwake, kaya ndi business, kaya ndi ana amene, kaya ndi ma household duties, watopa nazo, or zamutopesa, usati kutopa nazo kuti afuna asiye, komano watopa kugwira ntchito. So izi zimatha kumsiya Mzimayi uja ali physically komanso mentally exhausted. Zinthu zimene nthawi zambiri azibambo sitimamvetsetsa azimayiwa. So zimene zimatha kumpangisa kuti iyeyo chilakolako chake cha Kuchipinda chikhale ngati chamuchepera. Komanso chinthu china cha number 5 ndi testing your reaction. Azimayi ena amatha kumuletsa mwamuna Kuchipinda kuja kungofuna kuona reaction yake ya mwamuna. So amafuna aone kuti kodi inuyo mmapanga value emotional connection first, kapena ndigula azibambo amene mmangofuna basi kale, kapena amafuna yese adziwe kuti amuna anga amakhala interested kuti mapangako zinthu zina zake before the actual act. So cholinga chake chimatokhala mwina kuti afuna akuyeseni how you can react under frustration, kuti amuna anga atha kupanga react bwanji pa frustration ngati imene intati ndapangira. Palena amatha kungozipanga mwazibwanabwana ndithu, komano amuna amatha zoti moti muzindikire zimezi amatha mwazitenga serious zinthu zimene mkazi cholinga chake sichonena kuti zikhaliza serious. Chinthu china cha number 6 chomwe chimatha kumpangisa Mzimayi kuti apange zimezi ndi health or hormonal issues zokhuzana ndi umoyo wake. Atha kukhala zoti Mzimayiyo akudwala, or mwina Mzimayiyo akumva ululu wina wake, or pali hormonal imbalance, pali imbalance ina yake ya hormonal. Azimayi kaya pa nthawi imene period ifuna iyambe, kaya akuyamwisa, or nthawi zina amatha kudusa ma situations ngati amene wawo, amatha kukhala kuti sali willing, and mwamuna amatha kuzipanga translate munjira ina yake, or mwina akumwa mankhwala, and then mankhwala aja kupanga react munjira ina yake mthupi mwake. So iziso zimatha kupanga affect chilakolako chake komanso comfort yake. Chinthu cha number 7 chomwe chili chomalizira chimene chimapangisa chidwi cha azimayi zachokera Kuchipinda kuja ndi chimene timati might be using distance to communicate dissatisfaction. Nthawi zina azimayi amatha kuti aoneke kuti asakhale nanu close, cholinga chake kuti mwina aonese
kuti iwo sakukhutisidwa ndi zinthu zina kapena afuna apange regain sense of control in a relationship where she feels powerless, kuti mwina mumuonako olo mumpangako value olo mumumvako, azimayi amatha kugwiritsa ntchito zinthu zimene zija kumbali ngati imeneyoyo. Komano izi zikachitika mwachidule mupange chiyani ngati munthu wam'muna? One, chimene chimafunikira ndi kupanga communicate mwakhamu, mukambirani naye mkaziyo kuti kodi ukupangiranji izi olo chikuchitika ndi chiyani, osangofulumizitsa kumpanga blame. Komanso kumumva, kumufunsa kuti kodi mukufira bwanji, chifukwa mwina atha kukuwuzani kuti amimba mkundu wawa olo chifukwa chake and then you can reason yourself kuti andi kuti sakupanga zimene zifukwa cha izeti and ndikumvesera bwinobwino mwachero mwa patience. Izizi zimathandizira kunena kuti iniyo musangopanga react mwa defensively, komano mumvesese potengeranso kuti mwamva kuchokera pa zimene mkazi wanu wakuwuzani. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.